Irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ, رجال حول الرسول, les hommes autour du prophète. Tadwilt i d-iḥekkun tudert n ṣṣuḥaba. Ass-a ma yebɣa Rebbi aḥnin, ad nidir akked yiwen uṣaḥabi ameqqran i yesɛan lfeḍl aṭas ɣef Lmadina Lmunewwara, mi kecmen imdanen ar ddin lislami. Netta d amezwaru i iceggeɛ Nnbi ucbiḥ i wakken ad issaweḍ ssenǧaq, taɛellamt n lislam, berra n Mekka ar Lmadina Lmunewwara. Wagi d Musɛab ibn Umayr. Ad nessuter s Rebbi, bab n tmusni, ad ɣ-d-yefk tamusni igerrzen, nniya yeṣfan, laǧer d ttwab ameqqran. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Anwa-t Musɛab, ay atmaten? Musɛab ibn Umayr. Uqbel lislam, yella Musɛab d yiwen ilemẓi i ssnen merra wid izedɣen di Mekka Lmukerrama, ssnent akk tizyawin-ines. Illa ma d-iɛeddi deg iberdan n Mekka, ttraḥayen rriḥa yettarra yelhan mliḥ si lebɛid. Illa yettlusu llebsa igerrzen maḍi, ur sɛan wiyaḍ. Illa yefka-yas Rebbi ṣṣifa izaden. Tella yemma-s d tamerkantit. Ulac ayen ur s-d-tuɣ ara. Tella tḥemmel ad yili mmi-s d tajumɛat di Mekka Lmukerrama. Tella yemma-s d tameṭṭut iweɛren, yesɛan awal, yesɛan azal. Akka ihi i yella Musɛab uqbel ad ikcem lislam. Amek tella tudert-is asmi yekcem ɣer ddiyana tineslemt? Yella Musɛab ur yesɛi lbeɣḍ, leḥsed ɣef inselmen. Ur yelli ara yekreh Nnbi ucbiḥ. Iruḥ yiwen ubrid ar uxxam n Larqem, anda yettemlili Nnbi ucbiḥ akked ṣṣuḥaba imezwura di sser ɣef Qurayc. Isla awal n Rebbi, Lqur'an Lkarim, isla awal n Nnbi ucbiḥ, ikcem liman deg wul-is s tazzla. Ayen? Axaṭer Musɛab yella d lɛebd yelhan, ul-is yella zeddig, ur yesɛa ṣṣifat n diri. Ɣef wagi yella Nnbi ucbiḥ isemma-yas Musɛab lxir, Musɛab n at lxir. Akka, walakin lexbar ad yaweḍ ar yemma-s. Musɛab iffer liman ines ɣef yemma-s. Lameɛna issaweḍ lexbar yiwen n lmucrikin n Qurayc i iwalan illa yettẓalla, iwala-t. Akka yessaweḍ-as lexbar i yemma-s, yenna-yas: "Atan mmi-m yekcem ar ddiyana n lislam." Tɛedda yemma-s, teḥbes-it deg uxxam, tenna-yas: "Akka teqqimeḍ a mmi, arama teǧǧiḍ ddin-agi amaynut, ddin n Muḥemmed." Terna tekkes-as akk ayen yesɛa, ayen yettlusu, tekkes-as rriḥa i yella yettarra, tekkes-as idrimen i s-tefka. Akka ɛeddan wussan, Musɛab yebda yettxemmim ad yerwel seg uxxam. Yiwen yiḍ, yerwel seg uxxam iwakken ad iddu akked widak ay isafren ar yiwet n temnaḍt umi qqaren Lḥabaca, umi neqqar s trumit l'Éthiopie, s lamer n Nnbi ucbiḥ. Uqbel ad isafer, yemlal akked Nnbi ucbiḥ. Mi t-iwala Nnbi ucbiḥ, iwala ayen yersa, yettemcabi ar ugellil, yeǧǧa akk ayen yella yesɛa, tekkes-as-ten yemma-s. Llebsa-ines la teqqers, iwala ṣṣaḥaba yenna-yasen: "Walim ar Musɛab, amek i yuɣal, yeǧǧa ddunit ɣef udem n Rebbi." D leḥmala n Nnbi, axaṭer tafat n Rebbi, tafat n Lqur'an tekcem ɣer wul-is. Walim amek yella, amek yuɣal, yextar Rebbi d Nnbi ɣef ddunit. Nnbi ucbiḥ yettru, ɣlin-as-d imeṭṭawen. Ṣṣuḥaba mmektan-d amek yella, amek yuɣal, ṭṭerḍqen s imeṭṭawen. Akka ihi, Musɛab yewwi abrid akked ṣṣuḥaba ar temnaḍt n Lḥabaca, akked ṣṣaḥaba i iruḥen i wakken ur ten-neqqen ara Qurayc. Musɛab ibn Umayr yeqqim aṭas iseggasen di Lḥabaca, deg umekkan-agi yebɛed ar tmurt-is n Mekka Lmukerrama. Asmi d-yuɣal Lmadina, Nnbi ucbiḥ iceggeɛ-as, yenna-yas: "D keččini kan a Musɛab ay iruḥen ar temdint n Lmadina i wakken ad tedɛuḍ imdanen ar ddiyana tineslemt, ad tedɛuḍ imdanen i wakken ad ǧǧen ccirk billah, i wakken ad tebɛen liman s Rebbi subḥanu weḥd-s, i wakken ad ǧǧen imdanen ayen iḥerrem Rebbi." Yenna-yas: "Ad sen-teɣreḍ awal n Rebbi." Yella yesɛa tamusni Musɛab ben Umayr, yeqqar Lqur'an amek ilaq. Ihi akka tamdint at Lmadina ad d-rren tiɣri i Musɛab. Ihi akka yewweḍ Musɛab ar Lmadina Lmunewwara, yebda ideɛɛu imdanen ar lislam s ttawil, yiwet yiwet, s lḥikma. Rebbi yefka-yas i Musɛab, qqaren-d imusnawen, lḥikma, tamusni, yefka-yas ṣṣber, yefka-yas, yerna-yas, yefka-yas iles aẓidan. yesɛa ṣṣifa. Musɛab yesɛa akk ayen i ilaqen i wakken ad yaweḍ ar iswi n Nnbi ucbiḥ. Acu-t iswi n Nnbi ucbiḥ? Ad amnen imdanen s Ṛebbi subḥanu. Ad amnen imdanen s Nnbi ucbiḥ. Ad ǧǧen imdanen ccirk billah. Ad ǧǧen imdanen ayen iḥeṛṛem Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, ihi akka i ilaq ad yili uneslem i yebɣan ad idɛu i yinselmen ar tẓallit neɣ ar ayen yelhan, ad yesɛu ṣṣifat i yella yesɛa Musɛab ben Umayr, yesɛan lḥikma, ur yesɛan ara lbeɣḍ, ur yesɛan ara leḥsed deg wul-is. Akka imdanen ad d-rren tiɣri, ad d-staǧben. Yella Musɛab iḥrec aṭas mi yewweḍ ar Lmadina i wakken lislam ad yaweḍ kul axxam. Iɛedda ar iqerray n Lmadina, sin lɛibad i yeṭṭfen Lmadina. Yiwen qqaren-as Saɛd ben Muɛad, Saɛd mmi-s n Muɛad. Yiwen qqaren-as Usayd ben Lḥuḍayr. Sin iqerray-agi iruḥ ar ɣur-sen, idɛa-ten s ttawil, ihder-asen armi umnen. Saɛd ben Muɛad, ay atmaten, d aṣaḥabi ameqqran, asmi yemmut ihuz lɛerc n Sidi Ṛebbi subḥanu. Akkagi Ṛebbi ɛezza wa ǧalla i iweffeq Musɛab ben Umayr i wakken ad d-yerr Lmadina yurk d inselmen. Lexbar-agi yessefraḥen yewweḍ ɣer Nnbi ucbiḥ. Mi yewweḍ lexbar-agi yefreḥ aṭas. Yenna-yas Musɛab ben Umayr, atan a Nnbi ur yeqqim axxam di Lmadina illa yekcem ddin lislami ar ɣur-s. Kecmen imdanen s lǧemla ar ddiyana tineslemt. S lxuṣuṣ mi kecmen sin idurar ar ddiyana tineslemt, Saɛd ibn Muɛad akked Usayd ibn Lḥuḍayr. Akka ihi i ilaq ad yili ineslem daymen, ay atmaten, ad iḥemmel lxir i yimdanen. Musɛab ben Umayr, idan d netta i d-iheggan tamdint anda Nnbi ucbiḥ ad ihajer ar ɣur-s, anda ad t-id-steqblen. Wagi d lxedma i yexdem uṣaḥabi-agi ameqqran, Musɛab ibn Umayr. Akkagi ɛeddan wussan, armi d-yusa yiwen umennuɣ ameqqraḥan umi qqaren ɣazwat Uḥud, amennuɣ n Uḥud. Teẓram ay atmaten, aṭas n ṣṣuḥaba i yerran timendeffirt, mi yella d Musɛab, yella yeqqim deg umennuɣ-agi d tama n Nnbi ucbiḥ. Iṭṭef taɛellamt n lislam, ifka-yas Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: "Ur ilaq ara ad teɣli tagi, axaṭer tagi d rremz n ddiyana tineslemt." Ẓedmen-d fell-as lmucrikin, yiwen s ssif-ines iwet afus-is ayeffus, teɣli tɛellamt n lislam. Musɛab ben Umayr ur iwala ara lǧerḥ, idammen, yeddem-d taɛellamt n lislam, yerfed-itt s uyeffus-is azelmaḍ. Wagi lmucrik-agi yerna yewwet, yewwet afus-is azelmaḍ, teɣli tɛellamt, taɛellamt n lislam, ssenǧaq n lislam. Yekker, yeddem-itt-id gar idmaren-is, yeṭṭef-itt i wakken ur tɣelli ara, yewwet-itt s aqerru armi yeɣli, yemmut, yesteched Musɛab ben Umayr. Akkagi i yesteched ṣṣaḥabi-agi ameqqraḥan, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Nnbi mi t-iwala akka, yeɣra-d yiwet n laya fell-as, axaṭer iwala d argaz i yeqqimen, yeṭṭfen, ur yerwil ara, yeqqim d tama n Nnbi ucbiḥ, ur yebɣi ara ad teɣli tɛellamt n lislam. Akkagi ay inselmen, ula d nekkni nebɣa daymen i wakken lḥaḍara, i wakken, yeɛni, tigelda n lislam, taɛellamt n inselmen ad terfed deg yigenwan. Nnbi ucbiḥ mi t-iwala akken, yeɣra-d yiwet n laya i d-iqqaren: "من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه." Lmeɛna n laya, llan irgazen gar lmumnin iṭṭfen lɛahd i fkan i Ṛebbi, yeɛni ur uɣalen ara ɣer deffir. Akkagi i tella tudert n uṣaḥabi-agi ameqqraḥan umi qqaren Musɛab ibn Umayr, ad t-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet. Akka ay atmaten i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ma d kunwi, neǧǧa-yawen lehna, talwit, ar tufat, ar nnuba tamaynut akked uṣaḥabi amaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.